Чӑвашра йӑлана кӗнӗ студентсен ҫуркунни фестиваль пырать. Аслӑ шкулсенче вӗренекен пултаруллӑ ҫамрӑксем тантӑшӗсене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан пулас филологсемпе журналистсем те ҫав шутра. Студентсем сцена ҫине Юрий Гагарин космоса вӗҫсе кайнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа пӗрремӗш ятлӑ проектпа тухрӗҫ. Ҫамрӑксем шутласа кӑларнӑ сценари тӑрӑх пӗр ҫыннӑн Марс ҫине вӗҫсе каймалла. Планетӑна вӗҫсе ҫитнӗскерӗн марсианинсене ҫӗр ҫинче еплерех пуянлӑх пурри ҫинчен каласа памалла. Куракансене интереслӗрех пултӑр тесе модӑсен Достояние театрӗ студентсене хӑйне евӗрлӗ тумсем тӑхӑнтартнӑ. Каччӑсемпе хӗрсем кӗске вӑхӑт хушшинче тӗнче уҫлӑхӗнче пурӑнакансене ҫӗр ҫинчи пурнӑҫа тӗплӗн сӑнарласа пама пултарнӑ. Маттурсем литературӑпа искусство, архитектурӑпа культурӑри ҫитӗнӳсем ҫинчен ятарлӑ ташӑсемпе юрӑсем урлӑ ӑнлантарма пултарчӗҫ. Театрти асамлӑх та айккинче тӑрса юлмарӗ. Ҫамрӑк актерсем сцена ҫинче вут-ҫулӑмпа ҫунса та пӑхрӗҫ тата ытти мыскарасене те кӑтартрӗҫ.